Mi nombre es Marcos Jesús Gareda Chávez. Y mi nombre es Santiago de Jesús Espinosa Gudiño. Vamos a ver una falla de nuestro apagador que ya no funciona. Hace un cortocircuito y vamos a ver cuál es la falla. Primero tenemos que bajar a la pastilla. Tenemos que ver cuál es el que manda arriba. El controlador. Vamos a sacarlo. Sácalo. Sácalo, sácalo. Aquí está ese. Este es de la cinta, ¿no? Sí, aquí. Sácalo. Tenemos que... Entonces, a ver. Es el controlador. Tenemos que ir de la cinta. Aquí vamos a poner el apagador nuevo. Entonces es este. Y ahora vamos a subir la pastilla para ver si sigue funcionando. Sí, ya. La falla ya fue identificada. Entonces ya, ve y baja. Primero
podemos ver, ya todo fue la falla, ya todo lo arreglamos. Tenía el controlador Lo tenía al revés. a donde va la fase y el neutro. Por eso hacía mucho corto. Las herramientas que utilizamos fue un desarmador de cruz, uno plano y unas pinzas. Como podemos ver aquí, y donde está corto el apagador. Esto ha sido todo. Gracias.